15.
10. And the first one. Once, Jason, I'm going to see you.
Pasi kontra nila, bala kita. 19, bala ba siya ito? 1 minute and 10 seconds. Tapos Mandurriao ka Nacho. So mga 30, bala ba siya sa Mandurriao? 10 Position, 50 seconds. Position, 30 seconds. Yeah. 2 points, 2 points. 20 seconds. 2 points. 2 points. 10. 2 points. 5. 9. 7. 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